Nahadi. Tamo? Oh. Tamo baba? Tamo? Jotono no phung kaham, ang tabuk hinkhe phungo bwsai akon tiffin rok bo khai paikha, hinkhe tarpore norok bai malai tongo, hinkhe yango hinkhe ani baba ni cycle, baba no cycle bo kari paikha, amo se nogo happaima se supply twi phaijak, hinkhe o supply twi no Sintex o narwkna hinmani no, tamni hinkhe narwkliya, oro twi sitra wngwi thangkha, ekdom kasra wngwi thangkha iko. Hinkhe mono ang khibwi bo maya, haini bagwi twi mangna khe o bagan digi siri hoi ma tong su rubber bagan dige hinkhe yango hinkhe to nokhla pungwi thangnai haini bangwi aro hinkhe riliya ta. Hinkhe watwi mang watwi mang rik supa o rik bo ranya kunu buya yango bo yango bo langdal kuplung sisi nogo rik ranya ma hinkhe. Rubber rok bo amtwi no ro ro o ro o khali phurano ro o phurano hinwi sele o hinwi nai yang phatar digi no tonwi rikha amtwi hai khe. Hinkhe teibo nogo bo kisi tongkho kwrwi ya nogo bo kisi tongkho oro simi no oro simi no hinkhe aswk bahai wngla khamu nogo bo tonmani hinwi pura ekdom tam sanai pura bahai bahai wngwi tongo haini bagwi. Mono hinkhe tini satung phwran nai hinwi uansugwi tongo ta hi morokno. Hinkhe ayang digi bo tongo, ayang digi bo amtwi ni amtwi same ek din ni se hinkhe ba hi yango bo amtwi khe berai tongkha. Hinkhe mo hinkhe to chwng ya thaipung chalaimani ma bai watwi sek sek hinwi hinkhe tei ordek hinkhe to chabai liya. Haini bagwi mono hinkhe bwchwlwi se rinai khibna hinwi uansuk tongkha hinkhe babu nahadi oro bike tonwi tam khaikha bo mo se ha se khurui risu. Nok rok to pharya kho ang, tabuk nok rok pharnai, tarpore ani papa no kisa khichuri charwnai hinwi tini uansukmani ta. Hinkhe daily daily mai mang mai mang hinkhe ba tini khichuri charwnai. Ang emne khe to swtwi bai som simi rwo tei kunu rwya bono, tak bo cherai kho hinwi chariya ang bono. Hinkhe eko bini bagwi mairok no hajak kisa tete khichuri mairok ta borok to maya tiba. Hinkhe obono yang tiffin khaimani nahadi subai ya kho morok. Sunai ta morok bo ang. Amono watwi si mang si, watwi mang si, samni samni ayang daily daily watwi wa. Kisa comment khai sabai di, asini yango hwnkhe to phungo ya khai sariko, sarikya khe dibor. Mane ma si ma wanai watwi amo hai. Hinkhe yang rok bono hadi jabra rok tei si tugui hai bai si watwi mang, watwi mang hinkhe ba. Hinkhe tini phung jorao tam tam khaijak norokno ang phunuknai, ani phungo tam tamo kam tong abono phunuknai. Ani bwsla oro haikha bini nana song nogo haikha haima se nahadi bini nana song room o hai tam khaikha biscuit rok chabai nai haino leta puta khai kalang thangkha mushroom rok haibai nai nahadi jikhini thang aro thwngma mani khitar kalong jikhini thang aro thwngma bwsle thamung kulpaini ba nahadi oro bo miya amtwi no. Wngkha miya chini nok ganani toi haio, hinkhe borok bai kok samani achugwi ta, arphuru bo amtwino yang bini toi ni boi rok bo thik khe se tonwi malangliya. Pura nok jai khainai hinphano khaiwi maya cherai gwnang hinkhe le pura letra putra khaino ma tongo tei tang khaisinai sa. Buikhe sao baksa nok chedra khai tongo, nok thebwi tongya, poriskar khai tongya, amtwi tongya. Bwsano no nainai na poriskar da khainai. Haini bagwi jemno mano amtwi khe tongo, khaima phuru khe bo khaio, khaimaya phuru khaiya, teisa bo bwsa kha hinkhe haino hai thwngya kwnwi nai bo moila khaisio, moila khaisio bolte egwi sibaio ta. Tabuk hinkhe ang phungni mui songnani bagwi tam tam tong, fridge o kisa norokno phunuknai. Hinkhe fridge o hinkhe to, mo hinkhe to kangrong, hinkhe phantok, sosa tei lubiya da hin kosoi de hin ang mas kaham khe sasuk manliya. Hinkhe mo hinkhe to muya, muya mo rugwi tonwijak, hinkhe mono ang tini phungo bwtwi khai risinai mono no. Tei tam khaisinai ba hinkhe mo hinkhe to a bikhi si ko, a bikhi hinkhe kisa piyaj bai yogwi rinai mo sujak no, suwi akon tonwijak phantok, phantok bai yogwi risinai da tini mo phantok bai. Hinkhe toktwi bokhong, toktwi bo bisi kwrwi kha, toktwi bo chabai kha, tei uansuk se tong suo toktwi. Hinkhe mo elarchi bo adino ta paiwi tongmani ta phano mixer khaijakya, kuchumui khainai hinmani khaijakya somoi kwrwini bagwi. Hinkhe khainai ta jedino somoi mano adino hinkhe khundri pui bo rwnai ang tini muya bwtwi o khundri pui hoi si thabai kha iko. Hinkhe yang hinkhe to ani papa ni khichuri bo prai 2 minute wngkha bwla yang twi kutung no naiwi tongkha, hinkhe ang kunu rwya kho kutuk paiya hwnwi se som bai swtwi rw rwnai. Hinkhe ang tabuk hinkhe Lengma hai se wngwi tongkha, kunu kam khaiya phano se lengma hai wngkha, tamo jani sori phan kwrwi hai wngkha, sai se maya koyek din. Tabuk hinkhe ang ani room o thangsinai, mo khichuri to bini ichha twi no munwi tongnai, haini bagwi light off khai kwlang thangkha. Hinkhe ani papa tamo khai tong norokno ang tabuk phunuknai. Oro bo amtwi no thwngma manwi nahari, thwngma manwi man jikini kini saila kwrwi ani papa no nahari. Tamo? Oh. Tamo baba? Tamo? Ani mui munwi thangkha iko, ang hinkhe oro risum bo togwi rwi rikha, hinkhe tei thabaidia bo rikha, hinkhe munwi thangkha, hinkhe oro hinkhe to ang piyaj, hasing, risum, som, jira, mosok guri tei mosok kwthang phekugwi rikha, hinkhe mono yokna bagwi mo hinkhe to abikhe se, hinkhe phantok bo yoknai ta, hinkhe yango khe phantok kuchi kuchi khe rakha ang. Hinkhe badam paituma tongo, hinkhe badam kisa tabuk yokgwna. 10 taka sopung badam, hinkhe adino chwng paituma ta chini borokni no borok de khai sai manya. Hinkhe ang khe to mar khe thokjago, hinkhe mo hinkhe ani phungni kam, mai mui soknani hinkhe iko. Tabuk hinkhe ang somsa naiwi ani muya karwi rwsinai, munwi thangkha. Thabaidia tamjani kepekya hai se wngwi tongo, thabaidia baksa hinkhe to kaham ya diba, kisa tiya kutung nangkhani munwi thango, hinkhe mo khe aswk muphunma se, tabuk bo muya kho kaham khe. Tini phungni mai hinkhe thoksuknai muya bai thabaidia hinkhe to sanani kok kwrwi. Sekumuk tongna nangmani, sekumuk hinkhe paijakya ni bagwi sekumuk khe rimaya, sekumuk rikha hinkhe to teibo thogo. Chwng to wandal muya rok mwsaya baluk sukha tei bolong rogo bo thangwi phainai kwrwi bwla, haini bagwi hinkhe chwng chini oroni wa tongmani betu wa, obono chalaio ta. Hinkhe buikhe betu wa rokni thokjakya phung hinkhe chwng khe abono thokjakmani kwrwi, tamo hinkhe mwsaya hinkhe ba wandal o. Hinkhe paisa kha hinkhe se, hinkhe paisana phano to daily daily ongkhorya la, haini bagwi mwsaya ta. Tabuk hinkhe ang badam yogwi tongo iko, bukur gwnang no badam yokha hinkhe khugwi chakhai motom o, tei kaisa hinkhe bazar o khai to badam tamo hinai khukjak phaimani, paimani hinkhe aswk taste kwrwi hai wngo, hinkhe amtwi hinkhe teibo motom kugo, hinkhe bazar o bo to phalo bukur gwnang, phal phano baksa hinkhe kosom ya diba, hinkhe mo khai to saiman tongdi diba, kwthwng pai tongmani naiwi hinkhe ba kaham kaham ta. Badam hinkhe markhe thukjago, badam ni hinkhe yongwi tongo ang. Hinkhe mo hinkhe ani baba ni khichuri nahadi, ang muphun chimaliya iko style twk yango khamwi thangkha, mono tei waisa kaham khe muphunai, mai se kepekya kul. Tabuk hinkhe to ang thok rw rikha, hinkhe omo rw risinai tabuk je mosola tongma. Thok se yakungo rwchap thaka, mui bo tola se rwchap thasi maio. Moso rijak bwla, moso rijak hinkhe mar khaini rwcharo. Tangmo pai, aya. Mo paikha hinkhe se ang rubber rok khwranani. Mono muphun paikha hinkhe. Tabuk hinkhe to ang badam rok yok paikha. Hinkhe tabuk khe ang mono rwsinai a bikhino. Twi si tong kho bwlasa. Twi chai ri rikha. Rwchapna kirima bai. Tabuk bono kaham khe muphun sigwna kho, tarpore hinkhe phantok rinai ta. Colour bwswk naithok tongmani, tamo hai colour wngwi tongo, a bikhi rikha hwnkhe no. Aswk colour naithokma tongma si bahai jani wngwi thangkha. Ang khe bithi mai kutung kutung hwnkhe mar khe thokjago. Tabuk hwnkhe ang phantok rw rwsinai, phantok. Tabuk khe ang iko phantok rinani bagwi ready khaikha hi, yango hwnkhe ani mosola munui se thangkha. Hwnkhe twi bo kisa tiya ma rwnai, tamni hwnkhe phantok munna nangnai bwla, kholop phano muno, mun phano hai phano ta. Oro hwnkhe bithi rok rijak ta ang, bithi tei mosola rok rijak, already munui thangkha mo. Tabuk hwnkhe to ang phantok rw rwsinai iko. Phantok hwnkhe to datino munnani kwlai bwla, haini bagwi phantokno last o rio ta ang. Tabuk hwnkhe bono ang kholobwi rwsinai, tarpore 5 minute pore kolnai ta.